Hey, sunu bu. Egbe ya họ mwẹ kirikirikiri. Iye o! Iye. Last story. Ọha ni, uhunmwu dọn. Ọni, ẹ just nian. Where you dey ni? Uhunmwu dan. Ma. Ọ ghi vbe ru na. Isọ etọ ye school ye na wu. Ọ ye school graduate, iran rhie ebe nẹ. Ọrọ a o. Ẹwu vbe na ọrọ a o. Iye, sunu bu. Ọha ni zẹ wu. Eh? Ẹ na ta kherhe na. Ọ vbe ye kẹdẹ ra te. Ọ vbe. Iye te busi kọdọ. Ma na ṣe na. Ma vbe nọ gu mwẹ gie. Ọ vbe. I wa so. Wẹ gu mẹ gbọ, wẹ ya wẹ gbe ho wa. Gbe ho, ẹ ba wọ kpare na. Gbe ho wa. Ẹnu mẹ to ya gie vbe akhuẹ. Gie wẹ. Gie wẹ. Ghe, ma miẹn, ọ ghi sẹ ẹghẹ ne ọ ya kpọkpa rẹn. Ọha ni ghi rhie unu fi ughe. Iye mwẹ o. Ah! Sunu bu, ne imẹ kere wẹ kie, mẹ wẹ gbọ na dẹ. Ẹ na ta kherhe na. I ma ni tama wẹ gbe nu do miẹn mwẹ, u ya bọ si rẹ na. Vbene uwa tẹgbe wa bọ zọ. Vbene uwa tẹ. Edede dọ. Ya tell her. Ma nọ rhie egbe ye obọ vbe diọ wẹ wẹ ma ma emwi ni ma. Ma emwi ni ma, ọ gie ba mwẹ sẹ yin a e. La ye ti o. Wẹ. Vbene e si ma ghi ta na, ghe ti ma ye do ẹki avbe. Iye. Avbe. Iran ne ki a tu lẹsẹ yu e. A wa lu ba gbọgbọ wa tu toro wewe wa ọjọ wa za iti. A wa za iti mẹ. Ma vbe gba do ẹki ayọ bọgbọ ni. Ma okpia okpia mu. Ah, baba. Baba. Ih! Gẹ, ẹ nu wẹ wa ta na. Mẹ ma ghi ye eke ne imẹ i gha ye. Igho mẹ khian rhie igho ne ọ kha ni. I na wa rhie phone. Mẹ te wẹ 20,000 mẹ wa piẹn. I wa ghi wa rhie zero vbe wa vbe ba ẹre. Agba. 200,000 na wa kpa. Ije mẹ ni je. Ih, Sọlọmọn. 200,000 ya e. Na kana ogu wẹ guọnọ nene kita lọrọ. Mẹ kẹ a. Mẹ ma vbe kẹ, I mu eni si ye uwu etebu na gbe, ọkhan ni na, ọ na wan nu e. Ọ na rrie oba. Isago ne ọ nọkun. Ọ, the case was there. Ọ vbe zẹ kpa wẹ, ọ vbe zẹ, wẹ zẹ mi, ẹ mu ta ma wẹ. A vbe zẹ kpa, mummy, do. Ọ vbe tuọ ba ẹ. I wẹ I hear, my dear. Mẹ ma ghi kere die ni kere vbo. Ọ wọ tẹ, ọ winna yọ, ẹ vbọ ni ọ wa winna egbe wa kọ. I mu ẹdẹ wa wẹ kherriọ. I mu ẹdẹ wa wẹ ni sikọtọ. I miẹn wẹ, wẹ ghi ma wẹ gbe kọ. I ma trust wẹ vbe gbọdọ na. Wẹ vbe gbe wa, wẹ vbe gbe wa. I ma trust wẹ vbe gbọdọ na, my guy. Ma wu, ma wu, how old are you? 70 years, a ke ya ba e. Ini mẹ ya ta kẹ ba e. I ma wa rrie emwi, a wa rrie emwi. Ọ ghi ma na ma sẹ. Ọ wa gua ye ki mọ na. Eh? Ọ wa si mọ ta fọ ma mi ri. Eh? Ya sala. 80 years, ti e sala kara. Ah? 80 years. 100 years, imẹ e sala ibiẹka ikpẹ ẹre ro o. Avbe ibiẹka na, ẹ ta ebiẹ, ẹ ta biẹ ọghọ gbọn dẹgbẹdẹgbẹ. Ibiẹka nọ mẹ. A biẹ. I ma rẹn o, I ma rẹn iran. I ma rẹn iran o. Iran ke gua gu wẹ gbe wa ye uhunmwu tọn okpọn mu. Azẹkpa wẹ ọ wa mu efo yọ. Ma ni ọ mu efo. Ọ wa sa. Wẹ wọ ni dẹ. Ma wọ ni dẹ. Do gbe wọn o. Do gbe wọn. Wa mu efo ye emwa. Wa sa ẹre. Uhe wa va fo. Iye. Iye. Ya so wa. Ya so wa rhunmwuda. La rrie owa. Na nu na so wa so wa. Ah, wẹ a ma yan rre ne u gi ma wọn yan. Ọ nẹ ma ta. A khara ni ni. Wẹ vbe iye mẹ wẹ, ẹrudọmọ, ẹrudọmọ, ẹrudọmọ yi. Ẹrudọmọ, oge ya ta o. Ma wa ma ghi ya kha nẹ ghi mẹ. Ọ wa ma ni ya kha nẹ ghi mẹ ti biẹ. Ọ ghi mẹ ẹrudọmọ, rhunmwuda kia. Ọ wa ma ghi ya ta ghi mẹ, ya ta ghi mẹ ti biẹ ma wẹ. So, mẹ dẹ mwẹ wahala. Ọghe ne ma ta. Iye. Mẹ gualọ driver sha. Ọ ye driver ya o. Ọ gha mu mwẹ. Ne ọ mu wẹ ho wẹ mu imoto wu vbe gualọ. Ya, jẹ ne ọ ki ma ke nọ nẹ. Ma trust wẹ o. Ọ wa ya. I ma trust wẹ, ọ ke ma vbe e driver. Tete wẹ vbe suẹn na. E na ti ra ta ta ta. Wa sẹ wa fi imoto rriọ. Wa wa vbe park imoto. Agbẹlẹ kia yue. The body sign me ye me. Iye, ẹ mọ gu wẹ gualọ driver ni o. Ẹ mọ gu wẹ gualọ ni. A de na kpa na wa je na. Sunu bu mẹ ma understand the driver ne uwẹ gualọ na, Kevin vbo yi? Kevin ẹ te a fi wẹ. Eh, ọ jealous gbe, ma nọ mu mwẹ jo. Kevin na wa mu mwẹ jo, wẹ na je na ya fẹfẹ, wa, ẹ wa wo vbe. Ọ gha jealous vbe egbe dede. Ọ wu yọ kherriọ. Ọ wu. Ẹ kue o. Kevin a mu imẹ khian vbo, hẹ ghi mẹ fi obọ da ma. Irẹn mwẹ small girlfriend. U si iran, iran vbe a vbe small boyfriend, a girlfriend. Ma mu wa wẹ a vbe a baba ni, iran vbe a baba uwẹ. You know better, man. Ẹhẹn. Wẹ small, small girls, we are no, no, we are no body ọdọ. Ọni ọkpa vbọ iran gua khuẹ, iran gua kpakhara. Ọni a kha wẹ, sẹtin talọ. Mi a wa, mi wa la market square, wa rrọọ, wa rrọọ. Ọkpa miẹn mwẹ wẹ, mama, wetin you dey? I na wẹ mama mu wa vbe khokha na. I na wẹ te iye ne na ya, iye ne na ya kpegbe. Biẹ ka na iran ya dẹkpo, iran ya deto, iran gua de emwi na a viọ ye egbe a. Ọ wi a, ẹhẹn, ọni a kha vbọ. Ọni a kha vbọ. Wa wẹ ka manage ẹre nẹ. Wa gheghe rọnsi rrọọ ne ọ wegbe nẹ, ọ gha rẹn, ọ gha muẹn rria, u vbe muẹn fua. Wẹ ka use Kevin ya wẹ driver nẹ, a ke miẹn driver. Kevin jealous gbe. Ne ya gbe wọn vbe steering, ne a rre bọlọ je ta. Ẹhẹn, wẹ gha ye vberriọ, wa khan receive call, u wa lu ẹwaẹn nian. Ọ ma gha vbe owiẹ, ọ gha gha vbe ota, evba si egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi vbọ na ẹre, ẹ i ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ. Agbọn wa do, agbọn wegbe. Ọ ma gha vbe owiẹ, ọ gha gha vbe ota, evba si egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi vbọ na ẹre, ẹ i ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ. Agbọn wa do, agbọn wegbe. Ọ ma gha vbe owiẹ, ọ gha gha vbe ota, evba si egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi vbọ na ẹre, ẹ i ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ. Agbọn wa do, agbọn wegbe. Ọ ma gha vbe owiẹ, ọ gha gha vbe ota, evba si egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi vbọ na ẹre, ẹ i ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ. Agbọn wa do. Sugar. Sugar. Emwi ya gue wẹ. Thank you very much. Yeah, so do good. All right. Me alert me. Yeah, yeah, yeah. I hope you are okay. Yeah, very fine. All right. Anytime you need me, wa kpẹ, I'm there for you, okay? Wẹ vbe sobọ wẹ ke la owa. Ẹ khẹ ni ka tie wẹ nẹ. Wẹ vbe ni need na. Yes, baby. Yes, baby. Ọma o. All right, dear. Take care of yourself, okay? Okay. Oh. Egbe mwẹ ya ọ salọ ekhua ra khua ra. Ah, baba. Agbọn ya wa rhie ẹse fo. Vbọ ye nọ? Ọ ye si wọn. Vbọ khian? Egbe mọ emwi ne ọ zẹ mwẹ rre na. Site dey in need of some cash. Because I rrie school, ọ ghe ne ẹmwata, ẹ te iye mwẹ ma rrie mẹ. Okay. Iye mwẹ rrie mẹ, so school expenses and beside the girlfriend mwẹ, so ọ vbe need na financial help. So ya wẹ ne I lu igho ne iye mwẹ rrie mẹ, so I ghi miẹn igho ya zẹ ighe school. So ọ sẹ ne I na kpe. Ọse. Ne I gha kha na, ne I gha kha na, ne I gha gualọ. 50,000 to you. 50,000 wẹ wa ba kpo ba na. 50,000 wa mu wẹ wa ke school, wa la imoto. Wẹ ke school sẹ emwa na, nene 50,000 zọ ẹ kua ban nẹ. So when I even put a call across and I do a transfer for you instead of bothering yourself. Eh? Sorry, ma. Come. Besides, I miss you, you only want me there. Yeah. Bọgua. Yeah, so say now we are. Okay, now. Come, okay. Okay. When he want cash, you want 50,000 wo wa. I think you understand that. Yes, sir. So, the account number, man, so that I just do a transfer for you, okay? Okay. So put your account number there. Go. Okay, account number wẹ ni. Yes. Okay. First Bank. Okay. Come on. Let me just do it now. So check your phone. Yes, he receive it, vibrate, vibrate. I hope you're happy now. When you smile, no. Osas, anytime you need anything like this, eh? Come here. What am I your godmother for? Eh? Okay, no problem. You don't have any problem at all. I don't want you to sweat over anything, okay? I have the money. Eh? Then wẹ ye mẹ, ọni mẹ a lu igho ye ọhun. Okay. Okay. Okay, we need to have All right. Class by 4. All right. All right, mommy. Okay. Thank you very much. You're welcome. Oof. Okay, now, bye-bye. All right. Let me just. Ẹghẹ ya wẹ wa ya sweetie. Wa kede yi. Ẹsẹ ni rhie emwi ghi. Uwẹ i rhie emwi si mẹ a ye junction. Ma wa kire rriọ. Eh? Tota, I gha rọnmwẹ iyẹn na. I just attended to avbe ibiẹka ni nọ ye ọmwa zẹ iye vbe ya ni, and avbe wa wu ye nene ovbi ọkhan. Oku ye, avbe wa wu ye, my sister. God. Mẹ lẹ ladian vbe owa. Mọta. Kevin a gbe wan vbe owa. Iye, wa vbe Kevin na. Ẹi mẹ mwẹ o, ẹi mẹ ọ gbe early age na. Egbe ya wa ba kpọ o. Ẹgie ọkhan na ya gbọn a. Gẹgẹ mwẹ ni ẹko. Bad girl. Ẹ si ma ghi ta winna. Iye ẹmwata. Ọ bọzọ mwẹ ni ẹko. Ọ ni wu gualọ. I ma ghi gualọ. So why you complaining? I didn't need your money, ma. Why you go complain? Ọ ni gualọ. Ẹ i complain, wọ ni gualọ, eni eni ya, e chopper. Iye o. Iyo o. La wẹ ne ọ gbere ivọ, ghẹ yọ jare. Ne uwẹ na i love na, wẹ a ni vbe ọkpa, wa khian vbe wẹ Kevin. Imẹ miẹn love vbe egbe ọvbokha, ẹ i mẹ na love vbe egbe nọ. So, wẹ wa vbe miẹn ọmwa vbe nẹ, u vbe mu Kevin gọ, u vbe ghe ne u he wo wa dẹ. Ai. Ya kpa. Babes, what's going on? We take it easy. What is the problem? Oh, fine boy na wa call sin. Ọ ma mu phone. Oko mwẹ. Wẹ, yẹn wẹ ya so okpia na date a, yẹn wẹ hẹn ya so ẹ na. So what? I don't fall in love. We can't, we understand. Down. I don't even call. Ah, you are disturbing this guy. Ah, moreover, he's a student. U ma gele je school, ma egbe ghe ria na, eyin na tie ebe. Tu onu rhie ro mwẹ na, bi de no get my je school boy. Let the boy breathe. Ha! You no fit breathe o. I need to shock am. I need to shock am. He's a student o. A ma na gbinna yọ ayan ẹ. Wa ta na yi, ni do slack ye ke iwa mẹ, okhuo ni wa nọ do miẹn mwẹ, la wo wo. Ya call ọtẹn, ọ mu call na. It's okay. Ọtọ ni rre. Hey. Continue. Uwẹ na ikpia ma kpọ. Ma, ah o. I don't joke with him. Mẹ rre emwa ghe uwa, no problem. Ọ ma ghe ọ fi emwi ne ọ balọ. Eh? Ah o. Eh? Ọ wa fi emwi ne ọ balọ, a gbinna yọ. Take it easy, la o. Eh, my sister, take it easy. Wa sẹ mi akpa odọ. Easy. Guy, you no call me. Don't worry, Ofe. Just calm down. Eh. He will. He goes nowhere. Ọ ma gha vbe owiẹ, ọ gha gha vbe ota, evba si egbe ẹre, ẹrriẹ ẹre, wa khian ghi vbọ na ẹre, ẹre I ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ, agbọn wa do, agbọn wegbe. Ọ ma gha vbe owiẹ, ọ gha gha vbe ota, evba si egbe ẹre, ẹrriẹ ẹre, wa khian ghi vbọ na ẹre, ẹre I ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ, agbọn wa do, agbọn wegbe. Iye, iye o. Iye, iye o. Iye, iye o. Iye, iye o. Ah! My big mommy. Ọbokhian. Ọbokhian, ọbokhian. How you doing? You're welcome. I'm fine. I don't need to be asking you. I can see you are looking good. Where's your mommy? Yeah. Ọbokhian. How na no, we no worry, do to me na. Wow, wow. I'm a worry, I really do. Ah, no, no, no. Not bad. Ah, well, anyway. Anyway, I'm so happy to have you around. Eh? So how is school? School is fine. Everything is school wẹ una expect Germany na. Mommy. Expect Germany. Ni ma dey school ni a suse. Ah, beside, ije me suse, wẹ rọ mẹ wa na. Wẹ ti suse rẹ dagbo wẹ. Wẹ ti suse rẹ dagbo wẹ ọse. Ah. How far? Oh, yes, sir. Mama. Vbọ yi ẹ na? Oh, yes, sir, baby. Come there. Okay. Come. Ah, my mom, sorry. Ọse mwẹ na. Eh, yes, okay. Yes. Bẹghe ọ viẹ ebe mwẹ obọ. Eh. So I say 1 minute. Eh? No problem now. Okay. Oh, when you hammer all the way, mommy, class go dey 4. 4 there now. It's a class, you know. But me wa call a class rep, so ma pick a call. But all dey busy or something, but all dey there. Okay, so, no problem now, no problem. Ya jo ni, ya jo. Then, later, later. You understand? Then anyhow, later now. Eh? Later. Later now. Okay. Later, eh? Later. Ẹ wọ ma rre o. Yare, yare. Yare, ẹ worry. Ọ̀rẹ́ na, we miss a class ya. We miss a class ya. You met him, yeah. Now, pardon my manner. Let's go inside. Come on, we go here. Agbọn wa do, agbọn wegbe. Ọ ma gha vbe owiẹ, ọ gha gha vbe ota, evba si egbe ẹre. Daddy. Hey, sexy baby. Ọna wẹ na vbe rre na te, a ghe bẹdẹ vbe ọmwa. Na gbe zumalẹ. Daddy, wẹ mi ya ma. But ma sọ ya ti wẹ anything now. Eh, Daddy, ẹ ta, wa sẹtin. Yeah. Iye o. Orhiọn egue mwẹ. 1 week. I ma miẹn, I ma ya kan. Ẹ ni wọ wẹ na. I ma miẹn wẹ, u ma vbe tie mwẹ. Vbene amẹ na da sẹ nodẹ. U ma tie mwẹ. Odẹ vbo, nodẹ mẹ ye eva vbe ya vbiẹ wa. Eva. Ẹ ya vbiẹ wa. Eva, u ma na tie mwẹ. Mẹ te mu orhiọn wẹ na. Ẹ o, wa mẹ tie o, ọ sẹ egbe mu mẹ tin. Because a ti de kun wẹ, a mu egbe ye otọ. But orhiọn egue mwẹ ni a sẹ. Ẹ o, ẹ wọ orhiọn a rẹ. I will give you power straight to rock. A mu ye jọ. Daddy, wẹ wọn sẹ mi na rẹ na. Baby, wẹ ni di wo na. Ọnọkpa vbe igho egue mwẹ nia. Ẹ o. Igho rrọọ. Vbe a mu igho ni ye, ẹ rrọọ nian. Daddy, ọ rrọọ. Ah, godfather mẹ wẹ hin na. Igho a rrọọ, mẹ carry igho na. Daddy, igho rrọọ. Igho rrọọ, Daddy. Ọna ne uwẹ da, ọna ya kha mẹ wẹ te. Daddy, Daddy, ẹ worry. I'm going to give you. Eru zẹ wẹ wẹ na, I kia mẹ vbe kpote gbe. Ije o, ọ kpaegbe o. Daddy, ẹ worry, ọ kpaegbe mọ. Sẹ, wẹ relax. Sẹsi nọ. Abi wẹ vbe sẹsi ọvbe. Ẹ na i mu egbe rre. Ọkpẹ na i vbe ya kan ẹse nọ. Godfather vbe goddaughter. Ẹ ghi gbe si tua gbera na. Ẹ, ọ ghi si tua o. Ah, ah. Oh. Daddy, relax. Sẹsi. Relax, ne kia wu dori eme. Ẹ yọ, sẹsi. Daddy, kpaegbe. Kpaegbe. Ẹ ba yọ. Ẹ ba yọ. Kevin, how far? Wẹ a ti rrie? Ẹ o, di ma bẹghe wẹ bọ na, di wa wẹ do zozo kua. My brother, sugar mummy mwẹ kẹ mwẹ, te wẹ ni zẹgẹ ya block ẹre. Ẹ o, wẹ di mwẹ ma gbọna vbe ta unu, brother, wẹ ni sugar mummy wẹ. Eh? Mẹ ma understand, wẹ gbe ọvi mẹ a, mẹ ma understand wẹ. A wa te emwi ma wẹ, wa change, wa fi ẹwe rriẹ. A ya block sugar mummy, emwi da vbe ni hia. Eh? Agbọn ni mẹ ka live ni wẹ like, eni mẹ shine na, u ma like. I ma understand. U ma ghi ya rhie my destiny, ya rhie my luck. Wẹ ma rẹn. Wẹ na hu destiny. Destiny a ma tie mwẹ mọ Kevin, ye destiny nẹ. A khian rhie mwẹ destiny. Ah, ah, I ma understand. Wẹ vbe a zẹ emwi ne ọ maa, sugar mummy, ẹ te ọ biẹ nuẹn, ọ wa zẹ igho nuẹn, ọ wẹ fi, ọ wa zẹ igho nuẹn kẹkan vberriọ. Bros, wa na kẹ ẹse, ọ biẹ nuẹn. Ọ na kẹ ẹse, ọ bẹghe agbọn nuẹn ya ghi ba ne ọ ya nu ya kpọkpan. Mami, mami, ya ba. Ẹn? Ọ da mwẹ nuẹn sha. Ọ di mẹ nuẹn. Wẹ te gua die wa nian, wẹ a vbe kpa yin wa rre. Bros, isan rhie ye ke na rhie ye evba ni. Rhie ye evba? Eh. Ma, wẹ ne u bu ẹre na, ne wa khian. Shine sugar mummy. Ọni ẹre ye uwẹ. Ọni already na my guy, wa sa Abuja na. Eh? Ọni guys wa ya live. They live on sugar mummies. Iran wa fresh wẹ. Imẹ miẹn kere okpẹn na vbe gba ashawo, okpẹn wẹ vbe a gba ashawo. Eh? Ede new name kan mu. Anyway, ni hama wẹ. Ukpa nian, u te ke ne u rhie, sugar mummy ne u rhie la, I ma rẹn. Sẹlẹbọ ne gie emwi sunu da wẹ. I ma rẹn wẹ. I no know you o. A picture ya send. Wẹ wa khian, wẹ khian. Mọ hẹn. Ọse. Wa i ru ọse ne u ma na la owa? Eh? Wo wa. Emwa na ma nian. Iya, emwa na ma wa lovbiẹ ye catch uwa vbe ẹvbo rre owa. Khian wo wa nu khian ya lovbiẹ. There's nothing wrong with this place now. You know, something is wrong with it, baby. Something is wrong with it. Ah. Gie a la owa nu ya lovbiẹ. Vbọzẹ ne u na ho ne u lovbiẹ vbe owa? Eh? Ẹ wa wẹ na. Ẹhẹn. Ẹ wọ yanga. Mọ yanga. Eh? Iwe ya lovbiẹ yọ. Eh? Is there anything wrong with that? Nothing wrong really, but there's but. Honestly, you have your fun. You wa calm down. Ya vbe emwa ẹdẹ agbe ghi gha rrie owa. Wa vbe emwa na ni ẹdẹ gbe. Yes. Wa vbe emwa ni ẹdẹ gbe. Why you hard on yourself? Why? How? Why vbe emwa na ni ẹdẹ gbe a couch? Emwa na ma. Emwa na complain. E wọ yan, wọ yanga. Wọ yan wa. So, emwa na wa ma. I hope it's not what I'm thinking. What are you thinking? Wow. What is on your head? Rhunmwuda ọ khama mwẹ ude, but ọ ya mwẹ ladian vbe asọn na die emwa na. Ẹhẹn. Ne I do spend the night. U risk life wa die emwa na vbe asọn na, ne u do vbiẹ couch. Eh? But wa wẹ ye vbe. I'm okay here. Okay, if you say so. Emwa na ma. But I'm not comfortable with it. Ẹ i khian vbiẹ nian. Okay, no problem. Ọ ya mu phone rre ne ima mu ye otọ, ma koko lele. Ọni vbe ma, ọni vbe ma, that's okay. No, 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 no. Why? Wẹ i mu bed ladian, vbe u ghe wa mu bed khuo owa wẹ. Ọse. Ah! Sikọdo ne u gu mwẹ lovbiẹ kekere, ọni ma gba lovbiẹ ye emwa. No, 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 no. Let's sleep here together. Okay, ma wẹ vbe emwa na na ni mẹ lovbiẹ ye otọ. Mu pillow mẹ. Eh? No. Ọse, ma like emwi ne u ru na. No, na wẹ lovbiẹ ya ga ya lovbiẹ ye otọ. Ni, mu. Wa sẹ wa wa khọ wa ta bi wẹ gbe wẹ khia wẹ. No, no, no. Do lovbiẹ ye otọ wa. Ọmọ ọmọ ma hin. Uwẹ ọmọ ọmọ, a wẹ na vbe bed wẹ hẹn, a wẹ na vbe owa wẹ hẹn. Ọmọ ọmọ ghi na. You behaving like a child. Ke mu pillow mẹ, mẹ a lovbiẹ ye otọ, mu lovbiẹ ya ga. Ọse, you are just acting like an unbaked man. A grown-up man, grow up. Eh? De nọ, mu pillow nọ, ẹ lovbiẹ ye otọ, lovbiẹ ya ga, lovbiẹ nọ na. Eh? Ikọla wẹ wa la wẹ. Honestly. You are my godmother, for crying out loud. Eh? The godmother nọ hin. Ọ ma, ẹ ma do a wẹ. Godmother, why you worry? Ogigbe, I dey wẹ godmother. You should have known that something is in my mind for you. Ni a rrie owa. Ah, well, ma wo mi wa. So now, mẹ ko wa relax, I'm okay. Okay. Okay, godson. Relax. Okay. Godson. Okay. Ṣé you are okay? Ọ ma nian, yes, I'm okay. Okay, ọ ma, wa vbe emwa na. Emwa o. Okay, thank you. Okay. You're welcome. Ọse, I ma khuirho o. In case you change your mind, you decide to come inside, okay? Just come inside. Feel free to come inside, okay? I ma khuiẹ, I wa biẹ egbe kẹkan ghe, I ghi san vbe edian, I ma khuiẹ, wọn a. Okay. Wọn a. Iyọn ni. When you are talking to me, a ghe mwẹ ya o. Wa ghe mwẹ, wa gu mwẹ guan wọn. Ẹ pillow, ẹ phone, wọ gu guan. Feel free to come inside if you feel like, if you're tired of staying in the couch here. Wọn a. All right, iyọn ni. Okay. I don't know. Wa vbe la owa, u na do evba ghi ban uan, shebi it's not a big deal. Agbọn wa to, agbọn wẹ gbegbe.